e ron. Yesus Kristus dede na kruis gi ala den man dati. Mi brada, efu yu e ron. Yesus Kristus. Gado lobi yu. Tuurlijk. Yu de zeker? Gado lobi mi san pe. Yu de zeker? Sori mi ini a Bijbel fa a skrifi. Want yu na wan, mi sabi yu a wan kerkiman, a model fa yu. Ya no, sori mi ini a Bijbel fa a skrifi. Ai, sori mi. No, yu a man ten, yu na kerkiman, yu mu sori mi. Yu o arki, yu o arki of yu no arki? Yu o arki of yu no arki? Want a kosi fa yu e move, dan yu e move leki wan batiman. Want a buku taki Gado no lobi batiman. Ma yu abi ati gron. Dati wani taki yu a wan batiman. Dati wani taki yu a wan batiman. Yu si san den kerkisma e du. Den man e sipoti batiman nanga lesbi. Un de dya bezig ede den sma fu suma Gado meki Adam. Efu na wan man of wan frow. San yu denki? Ya ma suma ben de a yepiman fu Adam? Sama Gado meki en gi Adam? A meki wan manengre gi a man? Eva, suma Eva? Wan frow toch. Ma yu sabi taki tide na a dei oktober, nono na batiman mun de. Luku den fraga dape. Yu sabi san den fraga dati? Na bula, na batiman fraga dape anga lesbi. Èn tide den man waka waka, den man yu o go sipoti den man. Sanede meki yu o go sipoti den man? Ya na fu a team de toch. Omdat Most High srefi a no fu a team dati. Yu follow? Wan sani, efu yu p'pa ben e bulu, yu bo kon a goontapu? Efu taki yu krin, yu a no fu a team toch. Yu no bo kon a grontapu toch. Dati na san wi e leri den sma. Gado meki wan frow gi Adam. Dan Adam anga a frow meki pikin. A te yu luku lontu batiman lai, lesbi lai. Dan te yu e taki tegen a sani, dan den man e kon tegen yu. Yu follow? Want a man di gi un batiman sani, suma yu denki? Suma na a man? A wetiman di yu e si tapu a bord, suma na a man? A Gado no? Wel, yu sabi taki a man e si na Caesar bord, si a man e si a batiman. Yu sabi taki a man ben e bulu. Yu sabi taki a man go na en pikin sisa. A man go na en eigi mma, yu sabi. Ma yu taki a man a Gado, a man wan batiman. Kon soli fa Yesus e si en. Wan sani. Doro a sani di den man gi un dya, meki den sama fu un e bulu kon doro tide na dei. Wan sama un sabi enke den sama sa lobi sani fu bulu anga lesbi. Na a falak na a pina. Weno, dan fa a man kan gi wan bunbun sani? Leisi a kloru fu Kristus gi a man. Da buku fu Openbaring 1 vers 6. Da sori krin fu Yesus Kristus. Fa Yesus e si en. Èn a Yesus fu a Bijbel no de anga bunbun sani. A man e sipoti trow, a man e sipoti batiman sani. Leisi. Disi Gado ben gi hem fu sori en dinari den sani disi musu pasa esi-esi. Vers 13. Èn na mindri fu den seibi kandratiki. Seibi kandratiki ben de mindri Kristus. Seibi kandratiki. A man e sabi kandratiki toch. Pe yu teli en na seibi de ya. A batiman disi na a no wan. Want na a man e sabi a Pride Month disi den man e waka e bulu fu a dwalu. Na a man e sabi a sani dati. Leisi. Wan suma ben de leki suma pikin. Suma pikin, mensenzoon, dati na Kristus, san na a nen fu yu, brada? Giovanni, Giovanni, Giovanni. Kon taki mi si wan wagi rij, san taki, a man du en Spani, yu. Kon te mi kan taki a sani dati. Omdat mi ben si yu kba toch. Dus Johannes taki, a si wan man leki mensenzoon, a si wan man san e gersi Kristus. Wani taki den tu man ben teki wan kantwan. Tyago. Disi ben weri wan krosi te leki en futu, nanga wan gowtu krosi lontu en borsu. Tyago. Vers 14. En ede nanga en wiwiri. Follow mi, brada. A man ede wiwiri anga en barba, leisi. Ben weti leki katun. A man structuur fu katun, tyago. En weti leki snew. A ben weti leki snew. Suma abi katun wiwiri? Tu wiwiri nomo de grati nanga krus. Sortu wan fu den gersi a katun? A krusede wiwiri san yu abi na ape. Dus Yesus abi krusede wiwiri, tyago. Èn en ai ben de leki wan faya flam. A man ai de enke faya flam, a man ai lebi, pe yu si weti lebi. Tyago. Vers 15. Èn en futu ben de leki fini kopro. Sortu kleur fini kopro abi, fa kopro de? Disi. Sortu kleur fini kopro abi? Yu no sabi. Luku ya, a sani ya nen na kopro, nen na kopro. Na mi sem, a sem kleur fu a abi. Yu follow? Leisi. Da buku fu Openbaring 1 vers 15. Èn en futu ben de leki fini kopro. Disi den ben bron na ini wan onfu. Efu yu bron man kon troso fu yu rai. A o kon dungu. Efu yu teki wan pakibowtu na yu boom en, so fu yu rai. Wan bowtu. Wan bowtu na yu boom en. Efu wan sama de, alisi fu yu sa pori alisi. Yu sa pori alisi. Den man taki alisi fu yu e bon, so fu yu e bon. Baaka toch. Dus Kristus a suma? A man a baakaman, un mu gi ete tu tekst san yu kan du. Hebreeën 7, 14. Da buku fu Hebreeën 7 vers 14. Bikasi a sori krin dati wi Masra ben komopo fu Juda. Kristus komopo fu a stam fu Juda. En na a eerste stam. Dan yu go na a luku fa a kleur fu a stam na ape de. Want wan baakaman lobi bun sani. A den baakaman di teki a baka libi, e si en bulbul fu a dwal dya. Ma yu wan original baakaman na yu bun, a man de nanga bun sani nanga grifi grifi sani. Ma ala den man di teki a bonu kampu, a soso batiman nanga lesbis. Soso batiman nanga lesbis de a bonu kampu. Leisi. Da buku fu Yeremia 14 vers 2. Juda de nanga sari, èn den portu fu en de pina. Den de blaka na ini da gron. A stam fu Juda baaka, daarom Kristus a baakaman. Yu follow? Èn Kristus no e diri nanga bulbul sani. Kon luku san Kristus taki, Leviticus 18:22, dan yu kan go nanga dati. Leisi gi mi dati. Da buku fu Leviticus 18 vers 22. Vers 22. Yu no musu didon nanga wan man soleki yu didon nanga wan uma. A man taki yu no mag de wan batiman. Yu no mag de wan lesbi. Yu follow toch? Dus a Yesus fu a Bijbel, a no a weti Yesus san den man e sori. Yesus no e diri nanga batiman. Leisi na wan story dya, mi brada. We no, omdat na a den man e si pina. A man e si efu a ben wani dini a man, den ben e kii den gaansama fu den. Yu follow? Daarom den man gi EBGRK. Online baki. Ami lok mo, si lok, lok, lok. Maar na ape na den sani den man e leli. Bul hii den man e. Den man e abi fri fri den na ape. Dan a buku taki abi wan frow, yu mus trow nanga yu frow. Efu yu á ready fu solugu uman, yu á mus teki uman bia. Yu follow toch? Efu yu no ready fu trow, yu no mus teki frow. Yu fusutan? Dus dati mi ben abi gi yu. Wan nomo de tapu a pampila. Efu. Omdat a model fa den pikin baala fu yu e waka now a nái buku. Yu e weri saka buku fa yu de ya. Yu buku e saka. Ala buku wan na wan batiman sofu dati. Yu á ben sabi, ma tide yu sabi. Yu a wan kownu bia. Hey, gi mi Genesis 13 vers 13. Wan sani, a bleki fesi a no e diri nanga batiman. A no e diri nanga lesbis. Ma a wetiman san den man gi un e dini ya so, a man wan buler. Daarom tide na dei batiman e waka, tide batiman o waka a strati nanga lesbis. Shalom, Israel. This is Bishop Nathaniel. I want you to know that you can view all our Sabbath classes live on IUIC TV. That's right, I said on IUIC TV. Download the app today. Shalom. Ai. Ai, efu yu kon wan den man, wan den man taki yu go, sama leisi yu mus go waka nanga den man. A no e wroko toch. Wel, dan mi e leisi wan tori fa Gado e denki abra a buler sani nanga lesbis sani. Arki even snel. Leisi. Vers 2. Èn a ben taki, luku now, mi masra, mi begi un, kon na un dinari oso, èn tan di neti, èn wasi un futu, èn un sa opo fruku èn teki un kasi. Dus denki, Lot e taki nanga tu engel. Lot e taki nanga tu engel. Want Lot e tapu Sodom nanga Gomora. A presi batiman. Èn den ben taki, nono, wi sa tan na strati di neti. Èn a ben dwengi den tranga. Èn den ben kon nanga en. Èn den ben kon na ini en oso. Èn a ben meki wan fesa gi den. Èn a ben baka brede sondro zuurdeigi. Èn den ben nyan. Ma fosi den ben didon. Fosi den engel sribi. Leisi. Den mansuma fu da foto fu da man fu Sodom. Den man fu Sodom. Leki fa den man fu Sranan e bul fu a dwal nownow. Den man fu Sodom. Leisi. Srefi ben kon lontu da oso. Den batiman kon lontu a oso pe Lot ben e sribi anga pe tu engel ben de. Na so toch fa den Sranan owktu nownow. Leisi. Den owruman nanga den yonguwan. Den owru fu Sodom nanga Gomora ben e bul fu a dwal owktu. Daarom te den man waka tide, yu kan tyeki a rei. Wan lo weti wiriman, wan lo yongu man ya, den man e waka ini batiman. Dus wan lo owru de ini a presi e bul fu a dwal owktu. Yu follow? Ma dan now, efu yu p'pa ben e bul, Poti yu kon a grontapu. No toch. Dus un no kan de eens nanga a bun, a batiman sa. Leisi. Ala den suma fu yu pribirti. Tya go. Vers 5. Èn den ben kari Lot. Èn den ben taki gi en taki: Pe den man disi ben kon na yu di neti? Arki yere, den batiman e aksi Lot. Ei, pe den tu engel san ben kon dya, pe den man de? Yu si o tof a batiman, a yeye fu a batiman de. Den man wani skul engel srefi. So tof den batiman de. Tya go. Tyari den kon na doro gi wi, fu wi kan sidon nanga den. Den man wani sribi nanga den engel now, den man wani skul den engel. Tya go. Èn Lot ben go na dorosei na den. Èn a ben tapu da doro na en baka. Vers 7. Èn a ben taki: Mi begi unu, brada, no du so wan ogri. Lot e taki, ei, no du wan ogri, a du wan bul na wan ogri sani dati. Yu volg toch? Te yu a wan buler na wan ogri sani yu e du. Te yu a wan lesbisch na wan ogri sani yu e du dati. Tya go. Luku now, mi abi tu umapikin. Dus Lot e taigi den batiman taki mi abi tu umapikin yere. Leisi. Noiti ben didon nanga wan man. Den meisje disi noiti ben didon nanga wan man. Den sma ben man geef en, leisi. Mi begi unu, gi mi pasi fu tyari den kon na doro. Suma yu o kisi ogri? Wan man taki, ei, mi o gi yu wan frow yere. Suma yu o kisi ogri? Wan man ofu wan frow? No, mi e aksi yu. So mi e aksi yu, suma yu o kisi ogri? A wan tori mi anga yu e gi now, na wan sani mi wani leri. Wan mi kisi ogri wan frow, wan mi trow kba. Mi no sabi suma yu kisi ogri, daarom mi e aksi yu, suma yu o kisi ogri, wan man ofu wan frow? Dan mi no aksi wan fasi taki yu de ini a team dati of san, a wan sani mi wani leri yu. Suma yu o kisi ogri? Aksi. Dati na san wi e du dya, wi e leri un kan drai un libi. Den batiman, efu wan batiman kon dya, wi o leri a man wet. Taki broertje, yu no mag bul. Yu begrijp en? Dan efu a man wani, dan a man o kenki. Suma? Wan batiman. Dan mi o aksi moo, Gado lobi wan batiman? Ma Gado lobi batiman? Oh. Dati tru. Dati so. Efu yu e row, outside of you. Hey, efu yu e row. Yesus Kristus dede na kruis gi ala den man. Mi brada, efu yu e row. Hey, efu yu e row, Gado lobi yu? Tuurlijk. Yu de zeker? Gado lobi mi kampe. Yu de zeker? Sori mi ini a Bijbel fa a skrifi. Want yu na wan, mi sabi yu a wan kerkiman, a model fa yu e. Ya no? Sori mi ini a Bijbel fa a skrifi. Ai, sori mi. No, yu abi a ten, yu na kerkiman, yu mu sori mi. Yesus dede fu alamala. Dan kon leisi go doro, a mu sori taki Gado no lobi batiman. Hey, Bulat, arki, Bulat, arki, Gado no lobi batiman. Leisi go moro fara. Leisi go moro fara. Gado no lobi batiman. Leisi. Go sori yu wan, yu mus leri moro. Yu ferstan, yongu. Leisi. Vers 8. Vers 8. Luku now, mi abi tu umapikin disi noiti ben didon nanga wan man. Mi begi unu, gi mi pasi fu tyari den kon na doro. San skrifi? Un tyari den kon na doro na unu. Èn un kan du nanga den san un feni bun na ini un ai. Ma un no du no. San skrifi, Korinte? A skrifi al, niks dat je doet uit liefde. Je gaat klinken als un ai. Ma un du no. Ma du noti nanga den, nanga den man. Yere, mi brada, mi brada, arki no, mi brada, yu o arki of yu no arki, san yu o arki, yu o arki of yu no arki? Hey, yu o arki, yu o arki of yu no arki? Yu o arki of yu no arki? Want a pasi fa yu e move, dan yu e move leki wan batiman. Want a buku taki Gado no lobi batiman. Ma yu abi ati gron, dati wani taki yu a wan batiman ook tu. Dati wani taki yu a wan batiman. Yu si san den kerkisma e du? Den man e support batiman nanga lesbisch. Daarom un stop go ini den kerki. What is a nation? Nation is men leading by example.